فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Һорау биргәндәр, мосолман ипотекаһы буламы тип. Беренсенән, шәхси фекерем буйынса, бәлки ипотека тигән һүҙҙе ҡулланыу бик дөрөҫ булмағандыр. Сөнки ипотека тиеү менән кешеләрҙең ана шул Сбербанк биргән ипотека күҙ алдына килеп баҫа бит инде. Мәҫәлән, кеше 1 миллион ала ла, түләп бөткәс ул 2 миллионға барып баҫа. Һәм түләгән ваҡытында ул шунда уҡ өйө өсөн түләй башламай, ә тәүҙә теге рибә, русса ростовщичество, ана шул рибә аҡсаһын бурыстың төп өлөшөнән өҫтәмәне генә түләй. Шунан ғына ул өйө өсөн түләй башлай. Мана шул була ябай классик ипотека. Мосолман ипотекаһы тейенсә, кешеләр ана шуны күҙ алдына килтерә лә аңлай алмай. Нисек инде ислам дине буйынса рибә тыйылған бит инде, ә беҙгә бында кемдер мосолман ипотекаһын тәҡдим итә тип уйлайҙар. Ләкин, ҡәрҙәштәр, ысынлап та мана ислам дине буйынса уның ҡағиҙәләре фиҡ буйынса дөрөҫ ҡоролған низам, система буйынса түләү ысынлап та бар. Мәҫәлән, кеше берәй ойошмаға килә лә, ә уныңа унда банк түгел инде, ә ана шул ойошма өй һата. Ул өй өсөн кеше түләй башлай һәм бәлки ул ойошма ана шул өйҙө осһоҙораҡҡа алған булһа ла, был кешегә арттырып һатҡан булһа ла, был ябай сауҙа. Ана шундай система, низам бар. Нимәгәлер уны мосолман ипотека тип атағандар инде, бәлки бик үк дөрөҫ һайламағандарҙыр атамаһын, исемен, ләкин ундай нәмә ысынлап та бар. Хатта мына Рәсәйҙә лә ундай нәмәне эшләргә тырышалар. Бының турала төплөрәк белергә теләһәгеҙ, ана шул иҡтисад фәнен яҡшы өйрәнгән һәм ислам диненең ҡанундарын да яҡшы белгән кешеләрҙән һорарға кәрәк.